Demikian tadi daripada acara baris berbaris yang telah diperagakan oleh anak-anak daripada Geger Balang. Untuk tari berikutnya kami akan menyampaikan atau akan menyuguhkan, yaitu tari ekstra putri yang akan tampil di hadapan Anda dan sekaligus siap untuk menghibur para pelungguh sareng sami. Selamat untuk menikmati. gagah dan begitu tampan. Dan tak salah juga, pemuda itu akan mendampingi seorang penari yang, pemuda itu akan mendampingi seorang penari yang sangat, sangat, sangat kita, yaitu tari payung yang akan diperagakan oleh rekan-rekan kami. Selamat untuk menyaksikan dan selamat untuk menikmati. Di pada malam yang telah sunyi dan gelap gulita, bersama Brother Mayang, di mana akan selalu kita selalu tampil di hadapan Anda. Mari kita sama-sama untuk menikmati dan melihat dan menonton daripada penampilan adik-adik kami. Tiga orang biduan ide kami yang akan selalu hadir di hadapan Anda dan sekaligus siap untuk memberikan senyum dan kenyamanan untuk Anda. Siapakah dia? Yaitu pemain-pemain Ganggar Maya. Selamat untuk menyaksikan. Adikku. Ya, Yunda. Begitu lama sudah kita tidak pernah saling menghibur. Mari kita jalan-jalan sambil kita saling menghibur, adikku. Baik, Ayunda. Dalem pintunya mendesa. Ayunda, adikku. Adikku, sekarang giliran untuk menghibur semua teman-teman yang ada di sini. Baik, Ayunda. Silakan, adikku. Yang ku coba ini. Sudah lama kita di luar. Sekarang giliran kita untuk istirahat ke dalam. Baik, Ayunda. Ape de peta, ape de boya. Itulah tadi, yaitu tari ekstra yang terakhir pada malam hari ini. Para pengunjung dan para masyarakat kami yang ada di Dusun Borok dan sekitarnya. Dengan kehadiran daripada Gagar Mayang pada malam hari ini, mudah-mudahan pelungguh sareng sami para penonton merasa terhibur dan alhamdulillah juga yang mana pada malam hari ini adalah di antara kita atau di tempat ini kita sama-sama dihadiri oleh beberapa keluarga atau kesenian-kesenian yang sudah disiapkan untuk Anda. Mari untuk berpijak ke acara inti, yang mana pada saat itu, di mana pada zaman dahulu dikisahkan di salah satu kerajaan, yaitu di Kerajaan Kobar, yang mana pada saat itu Sang Prabu tua yang sudah lama sekian menjalin rumah tangga yang begitu sejahtera. Tetapi di antaranya, raja itu ada mempunyai keturunan-keturunan, tetapi semua adalah perempuan, tidak ada satupun yang lelaki. Oleh karena itu, para hadirin sekalian, dan didampingi ialah yaitu putra angkat mereka, dan didampingi oleh para adipati-adipati yang lain. Oleh karena itu, sebelum daripada persidangan ini, kita lihat di salah satu pedusunan, yaitu sepasang suami istri atau satu keluarga yang telah bercocok tanam. Sehingga untuk saat ini, bulan demi bulan akan berganti. Sudah tinggal beberapa waktu lagi hujan akan turun, yaitu Amaq Rubaq yang akan hadir dan sekaligus untuk membersihkan, yaitu untuk persiapan pertanian. Tuh, lagi sekarang. Mari kita sama-sama untuk nikmati dan saksikan bersama. Janji. Masih keinget pengecok. Wah, apa siapa tuh? Aduh. Selamat malam. Aduh. Baca jangan yang aneh. Lupa ketunjang. Aduh. Baca dia pakes. Base jaq kurang rase endah ama rubah. Nyeneng-nyeneng iyo. Ina ama semeton jari jemaah saq lueq. Aroh berembe dadah. Taun balik wah berubah. Jemaah endah berubah. Aja sifat baru. Mudah-mudahan gamaq selalu pican ruen nikmat sehat, ada sempurna, semurah rezeki endah, dan alhamdulillah, aroh amaq rubah bersyukur, bau bedait, bau silaturahmi endah kance jemaah saq lueq dari manapun jemaah itu adalah jemaah nggih, ndaq araq saq saling wade, ndaq paran araq saq kelindiri, andeq tepade-pade, pade-pade angan sengaq. Gawe niki adalah gawe datu tiang pelungguh sami selalu tebakti oleh aturan pemerintah. Meno, lamun ndeq atur, lamun ndeq turuti ruen aturan-aturan dan peraturan, otomatis salah jari temen, iya kemadean. No, amaq rubah. Aku mudah-mudahan banjar, nine, mame, endah. Mudah-mudahan selalu rukun, kerjasama, andeq lancar, adeq napi nin paran, makmur, ruen gawe niki. Mudah-mudahan endah niat guru-guru pelungguh tiang sami, andeq tulus kance pelungguh, andeq ikhlas, ruen saq tulung, ruen saq membantu, baik tenaga, baik biaya jage lamun bawa endah, amaq rubah endah, mane-mane endah, mane jaq pincang-pincang setoe, laguq amaq rubah lueq-lueq jam balik, lalu jaq Lombok Tengah, tut balik, nane tele borok tao ko. Bedoe endah. Beraye wah lalo jok Saudi. Iye kancen merariq. Uba. Au, Uba. Halo, sayang. Mbe taoq, Madi? Ni, sayang, di sedin pante taoq, sayang. Jauq. Kamu baru mulih dari Saudi Arabia, wah sedin pante. Penting kele serok, Bang. Boyaq senges-senges, taoq ke kakak. Aro, timan ke dalem bale doang taoq senges. Beli no hasil dah. Dia hasil mana-mana sekipas. No, patut cadangan tu penonton setia. Kabar mayang, ayo kemos-kemos diri. Halo, mudah-mudahan ada, mudah-mudahan sehat. Adinda sayang, au. Amin. Lancar. Ubah mai. Halo. Au, kakak. Ante kita julu, kakak. Au, adik mai. Oh, au, namun ke adik jauh adik. Mai kelakuan kedua, au. Au, ada kakak, ada. Kelelah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini bebelo-belo main marubaq. Yao. Mabuk kita nih. Imaq saq belo-belo, pesek kelebat. Ah, jauh jaq memang kelebat jaruan. Ao, beloan dan keras, saya ndeq kelebat. Ao, mbe taoq Bapak marubaq? Yao, mbe taoq kamu endah inobaq? Nih, leq sedin. Sedin ape? Sedin boroq. Yao. Pacuan entah Nabi. Bareh teparan. Ah, mbe jaq taoq kakaq ni kelelah kepetaq. Bareh teparan mele nyopret. Ye, sai gamaq iparan ke nyopret. Yao. Ingas ke. Lamun kamu ndeq tekenal, bareh ini salaq tadah. Ndeq mungkin, Kakak. Ape pun ndeq mungkin. Bisa terjadi kalau kita sudah kepepet. Kakak. Ape, Adi? Jari nane, ya kebeketuan. Ape ni memang beketuan? Sekian tahun ke leq Saudi, Kakak, deh. Mbe bae lain kepeng no, Kakak. Yao. Ulih besi kadu belanje, araq jaq kamu leq mete, ite momot leq bale, jari durus, urus kanak ruen, tetangge ruen, bai balo, sengaq nane, engkah dengan mame leq memete, dengan nine lueq andeng bemete. Ngeno. Memang iye, Kakak. Laguq sing gitaq kendaraq bae ruen hasil keberanian. Badeq jari siq mejok balu badeq ijaq. Ya, leq kanggo jok balu, ape taoq kamu? Nah, dong iye, angkat Kakak. Laguq araq jaq lalo merantau, rembe jaq entan ndeq wah gitaq dengah entan bekuli. Lamun beluean nani kepeng, lamun tekeriman leq luar negeri, luean jaoq, naq kesiq api, luean kepeng panas, ndeq tao momot lalo. Kembe kire-kire pohon panas? Yao, sangah lalo jage kamu beli api. Dagang bakso lueq lalo botol, jage botol kecap, periksa. Laguq ndeq tuah no, cuci-cuci botol. Yao, entah ndeq cuci lamun nah, tang rasin belek, kotor lalo ruen. Kemaiq angen Kakak setudu sembarangan. Ndak mungkin deh. Ao, timaq jaq ndeq mungkin, laguq aran ndeq wah ngengat, kanggo ndeq aparan surige, laguq ndeq kanggo nenuduh. Meno ape yaq gitaq? Jari, lamun kamu doang saq taoq, meno. Memang iye, Kakak, ndeq laguq ndeq kuat bae, gamaq gaweq, Kakak. Ao, kembe men, ndeq muah gaweq sekali, laguq kereng. Sekedar. No, iye, ruen sekedar uni. Ngoneq-ngoneq bilin polos. Wah, kedung kakak uni. Iye, iye pemberombok gaji uni. Gaji keleq majikan uni, aran nilai pi. Nu maiq lah singaq dia kakak. Ape maiq? Anu luah. Ara, pada me poteng dia banget. Wah, ara, enget-enget diri, entah dia mate, dia le, lalu dan pegawe. Ha. Milih terasa nu beli. Yao. Ape beli? Berembe jaq beli kan? Beli Ambon, malah Ambon. Ambon. Kan jadi dia beli beli Arab. Angen. Angen. Ah, jari nane Adi. Ape kakak? Ape ruen pegawean datu seni? Wah, mulai naraq ngenyer-ngenyer idah kan. Aneh, berembe ruen pejangkehan gitu. No, langan lauq araq, langan daye araq, langan timuq araq. Laguq tepatuh-patuh entan lauq. Ao, Kak. Ao, ndaq araq tesaling raos. Ni sengaq, gawe kite. Meno. Saq meni, meni, yang penting meni, Kakak, ao. Ape, Adi? Saq penting kendeq pemadu enggak naraq sekian. Yao. Ape tao? Aku baleq tadah deboroq. Kanggo de baleq, pokok ndaq merari. Yao, ketimbang ke nyodoq rase taoq, care kena merari. Lamun saq mele tesodoq-sodoq, lamun udah merari, ya sah. Wah, jari merari nane. Wah, ke. Embe kan nane? Aro rasim dan perlu naon. Oh, mari ketua aku mie mi gawe. Oh, para masa aku masih laku ada mau nih. Oke, nane meni kakak kau. Ape? Sempung sama si semput demi suara ke. Ah. Oh, mele kota mau kopi apa kopi, kakak? Ape nih kopi adi au mele? Au. Lagu ndak lupa kopi susu nau. Kopi ape mirip, Am? Kopi susu. Oh, kopi susu. Oh, cak bener. Ah, ini susu kemeno. Masih ngapa kamu lewas race? Awan deh kakak ini mau kocau. Oh. Bu penyanyi gitu lah. Oh, lalu jadi dalam. Dia datang mana? Barang mesaq jage bebalu leq boroq, tegoroq due haraq. Tebagi araq, borong gubuk bedalem endah. Eh, pernah bebalu sedara beraye. Ha. Ha. Di jalan injak, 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 iki hari baju gelisah. Au, apa lagu idaman jaq maiq no, araq di lauq ruen, lapuq eno. Mama Uka. Apa? Ndeq tao. Jauh. Ni apa araq baleq? No, leq gubuk bodoq, apa araq luah? Kebagi juga endah. Ndeq tao, Adi. Siq suruh beli kotek kembe lainne telang. Ya. Oh, Marlina sayang. Ndeq tao sayang. Parah, demah. Ndeq lai. Eh. Wah, araq mukengaq. Balu to borok gubuk duah baru. Dagang bakso, sayang. Lamun demah mulai, Adi. Araq unin kerengah ngeraos kance dengan lain baruq. Au, boleh kanggo ngeraos adi. Segerah dadi kanggo ngeraos. Mbe ya nine nonane? Oh, nine no jano araq ja sahabat tadi. Oh, tersebut mudi nine seno. Ndeq sadu. Au. Kalau orang ketua. Au, ketua nalo. Saya ketua nih. Aneh. Oh, aneh. Berarti kabar ya. Apa ning beketua? Ai kancen ngeraos semame tentang baru paku. Aro. Berembe jaq kadu. Contoh rente nina. Balu ni. Balu. Bolu ni. Nane jaq sumun base bage bongkang, nane jaq lempoh tetep jaku. Lalu ketua, nah. Jaq kirang bajaq bajaq. Aduh, rengkupan, rengkupan si elong sapi, au. Dia minum ke daerah, eh, milik bakso. Aku milik mana? Pentol. Ku bajaq. Bayarne tambah 5.000 si pentol. Uleq ke, uleq ke, uleq ke, ni tengah uleq ke. Dia tahu doang orang ngomong-ngomong balik. Padahal wah kepiaq sambel terong. Wah kepiaq sambel lindung. Eh. Wah kepiaq sambel apa? Malu, Pak. Mbe gawe lain? Wah, lalu kita jadi saksi. Oh, oh. Aneh. Ndeq juruk kebinin selalu. Wow. Aneh. Aneh. Ndeq juruk kebinin selalu. Oh, kira tadi kamu main lalu rasa periapan. Araq dia kenapa? Eh, apa ni, Kakak? Ini kerja betul. Beres. Ayo, ni nenek julung tuh. Mai uni nenek julung tuh. Mai uni nenek julung tuh. Lagu kelemaq, mele naik ngelor bilang bohong. Boleh. Anu. Ora seksi, Nadi, mula main tu.